Dathlu gyda Sali Mali, gan Ifana Sofil, lluniau gan Simon Bradbury. Cedwyr pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Gomer am ei cydweithrediad. Thank you to Gomer for their cooperation. Hop hop, hwre, mae'n Pasg. Helo, gwawg. Dyma ni, diwrnod arall o hwylas bri. Mae'n Sul y Pasg ac mae Sali Mali'n chwilio am wyau, ond nid rhai siocled. Helo, fflwffen y gwningen, Pasg hapus i ti? Wawg! Yna, fe welodd begwr iar a'i ffrindiau, a llond nith o wyau mawr braf. Glwg, glwg. Pasg hapus a diolch am yr wyau. Glwg, glwg. Beth mae hi'n mynd i'w wneud gyda'r holl wyau yna, tybed? Mae Sali Mali a Ginny'n hoffi wyau meddal. Mae Jack a Joke yn hoffi wy caled. Y bore yma, mae Sali Mali'n berwi 3 wy yn galed. Pam tybed? Tro'r didalen Jack do, mae rhagor i ddod eto. Gwawg! Ho ho, da iawn Sali Mali. Mae Sali Mali wedi gwneud cwningen o'r wyau. Darn bach o foronen, syfu, wyau, darn bach o domato. Ar ôl brecwast, mae Sali Mali, Jack Do a Ginny'n mynd ati i wneud hetiau Pasg i bawb. Snip snip, plygu plygu, glido glido. Mae angen torri fflap crwn yng nghanol plat papur. Torri'r canol yn 2 ddarn ar gyfer y clistiau. Plygu'r clistiau i fyny fel ei bod yn sefyll yn syth ac addurno'r cantel gyda phapur sidan. Swel iawn! Nawr, mae pawb yn barod i fynd ar helfa wyau Pasg. Wel, am Sul y Pasg braf. Ond, tybed beth aw nesaf? Gwawg!